Ana matunda ngali koliera rochega. Ano chevere. Roche. Omo se koliando chevere. Era matunda ngali koliera engeu. Ngali mali chinche nene chanda ndochira ora koliera matunda ba. Matunda na chetenga tua. Tashiri induga mai kuminchende tashiri kama kabeta chini mo kondora ngo kala tu service ya kondora ndara tashiri ono ndana ko mo ndana ina tena tashiri ngora na ndake ndiga ebinto bya nenko diga yanda ke diga igoro na batebe tinga ekero kangu chakobeta chiri bikanga munyi wetega ekero kuchakobana na ikire bono chibese mokondora mabono kunye wetinga chisaga bono kuchakonyora ndi very busy no ina masasa ali muyueta bwate chibese mukuri bawo midisento manga mwanye ko baronaga abasibati bali mukuri baba usiba bwate chibese mwanye ko baronaga iga mitandao mbaliga mbabwatinza bagonya gotiringa bune intuga iga to gonya kuri chibese Ndika munyi wete nande like my page. Nda asuke na inche binto bi smile young people nchuko chato kwa nerero. Rero tuze tukwa nerego yobo limo abantu bali bakongainire. Abantu baro baki tobo limo. Bawo tebe mnabono no twara ali na peni tokorora macha ali water fountain eri. Mbanya korora water fountain lakini bakongainire ngai. Chu water fountain eri tuachete kese tokaenda Florida. Abantu mbaroro banje toboli mulika mumunyi wete alingo kerongo kwana tigonya gwekwanire ngiye kalika ngamunyi wete abantu mbaro banje toboli mu eboli ngiye ko gero kunya ko ngaina abantu mbalinga kwangainire oboli mu mbulingo kwangainire abantu iskago teri abantu ngagento geto ano maitenga you are lying no maitenga mangana yugo kwana no boli mu nabono nkoli bitundeli murocha matunda aya nachete igoronka baore kinga kunya nachete mugondo ngatwa matunda ali mwaro chinga mugondo nali elineli tunda nkoli namenya gote yo muntu nga ane chinkorogonyu nkoli echitali chinkorogonyu elineli tunda ukonga ina abantu biba mumunyi weze obolimo nkeko ukonga ina abantu Aiba siyaona wali mbuka. Ngonya gotebyo ndi bumaene. Aya.
andaira chinotes n'abatete ngango tumia chinotes nali muko menyanga mangana ngo kwana gari very serious ekero toko soma abantu abalimo abantu bari liars abakoro ku pathological liars obolimo manyetene kero toko chaka gote ibono kumaina mamu mino ngana chita America ngachanga gola chinyomba chiane na chanka ibore ya saraga mamu mino bya sana Leonida Mbiamon ogo chaka kobanga mamu mino obolimo bo chaka ko abana barabasinini bakina bagendera bono umuntu monene wachaka iba America kwali wakesimi wate mamu mino ngande igana igoko ngainereri obolimo is a form of communication ekero to communicate na bono ndabatenga no ndiska ndigete ya mate fountain na bonko bangaina gose mumanye no bumaende lakini esemi chunde live ahoro kiringa mata alia onkara stega igandigete sina liga igankonye poligereri nande mbaligete ngachi chialegeta nchirega iga mbaligete iga na bateri ngambaligete chialegete nabo chirako ne chinyiti nchirega kwarare manya go chanko ngaine ngayaya ngano nalingi Florida mbaligete ngachialegete nabo chigokoliyo bolimo so chinoti chirero chiane chiri chinke sana yoro chobolimo we communicate kale bolinga nkiye ko garoko okungainirira kero okungainirira ebolinga ngayote tekwenda no bolimo abantu bande goto okungainirira elinde situation okungaino no nabono chongo takimu beni chibesere ngakorose kero kodi bya online kale rasma because one wataki ko so in ko limboro mayete urago konyo rwase situation ngali to ko embassy kwangaine ngano kwatige tugento ngani ochera America uko limboro ro ko para utara ngaine liko bangolo kwa una ngani limukingo chumaina kwabanga sobo ngo kwamle kutebyo umuntu bone kero uko ngutongaina abantu mutongaina noma yetinga ko bango bolimo bo nya tuli umungaini buye kero utakonyora to koinyera bolimo boya tuli kunyara kuba we ko artistic obe buye ngendo kwande class time and don't be the same time igo ko bibanga you have to stick to your life abantu mororo ba stick to a line nganje ntiete university ngakora yani uko chake line wa stick to it abantu mororo ba stick to the line menyete byana mokane and you know they are lying abantu mbelega ba menyete with a lie omenyire no musacho yo mutinyu mu magari ne musacho ye akwenda saba kungu bande tengo musacho ne tomenyete bya sana you know you are lying abasacha mbara abatanye gukumana magi my friend ngaki baba nyangi eli abo bano ngonya konyetengera tole ugacha bya sana bona abantu bande amenyete no musacha nyomba tanye ukora no mukaye mitinyebere omenye we kaiskate ngo mukungu ne mwanchite sana is a lie ebintu ayoboli mubuka ayani astayo kote bobo maene ngaki ngayaye gente kekerega ekero kubikuboli mubo amo oboli mubo ogocha kwabe pathological liar kwabo muntu murwaire ukongainirira ekene kege kurumonuo kerekyo maene point ende goteba ngaki inza chine nabo tukongainirira because magi ochira on tell story negene story ya magi na imoki story ya magi na ire da Margaret kerna tebire Margaret chila nchito toko ewa weira twanya gokoba inogo bolimo obumboli obe because no muntu ndokwa wana yekero umuntu akongaini naye ko imuti akabolima kwa na wate yo muntu obolimo ngororo toko ngaina buna bono ntebi magi nga enyangi ningi yale magi naro ne nyangi yawo tinde tuko heart feelings ngotenga ya magi enyangi eli nabona nyete ya tetebuya ebintu mbiro maye tumonta magi yabo chakomoli nga cyanga chicyane nga kwa chiroche enyangi yabe nyoy bono munandigere tibanindo chibice cya magi ya sebice ya manya kurororo singenjo ndete ko heart magi ntebi magi ga kiyaya mbia ya chete abolimo mbolo toko ngaine dinto tete ko heart abasani baito feelings so nabora ngainererie no manyete nga kwa ngainererie tali matumanye no manyete nga kwa ngainererie magi no manyete nga kwa ngainererie moranga ya limbia wache yangi ningi ya lakini orengere timusa ko teimurabu maene nabara ibu bara isachide toko ngainererie ndo basako ndo hati abantu bande Mom, are you kidding? Yani turakora nyangi bado. Nzinga think that was the wedding. Babo minto. Okay, that was engagement by God. Then I'm behind Maggie. They want to be a kalito chake go sona chianga. Now this time I like to be in the wedding.
Iza chinde tukolae nto hati abantu nabo nkonkonga ina magi lead engage magi so bose to protect other people ma umuntu chironte bigento magi gako boli na reject magi mine because I'm going to hurt others. Iza chinde kongainere tuli konyora pleasure okongainere linga gento gete yani ko igubiye kero kwa boli therapeutic abantu baro bakongainere just to feel good Igo bana nabuko okoranga ki obolimo ngo feel good lakini manyanga ti onye ngo ngaina Dickson o feel good ekero ko chekonyora Dickson and no chomo ngaina na to feel good ebodi because some lies it's okukwana it's like living a lie paka wacha ko yunga bono mbiye wa utoka lakini ebodi ngaki ekero ko chako utokera Dickson and utokere magi and utokere magi ebodi moragenda back no chunyore all these lies aya egento kende obolimo ngorororo oboro no bakon otakaine tino no mabusio mino tago koira amasase ndabate olimo ngorororo ne rasma bono kwanya rumo sacho muyango ko egali bya abasacha mbali nandi bakataka liboso okay network yabe mbe sana tuyango ndatara ira bono kwanya roli chuma litete kokonyoma yamenya ukuboli ngaye baba cheni abasacha mbalenga kwatwalire omanye ko matei ngaya nganayo musacho 100 ke ono abuone tio ngainereri achitogote yo musacho kwanyorire nganabeire nganayo musacha 100 na inwa machuma mokunya kuboli abasubati amangana unainga abasacha mbalenga kwabeire na barabutango ndatene naga igando chinga network ne kaliga no chimne water fountain yekoreka dawi amachuma owacha kwaboli sase ngana anga aye baba abasacha mbalinga kwabeire na barabu bono kwamenya kuroro umuntu menya guguchwa tubolimo ngaya nayo yo kabere amasase bono rucho chote umusacha ngaye no umusacha nambe mia na cha kunyome ngakwabire nabasacha emyenje namba 101 bono bolimo mbolimo udobugo iko obetayali tobasubije bateba mangana mango chikwetagura yani bolimo mbororo tukungaine lintu etagura igo manyabo nandi obolimo mbororo otetegetia abantu in your business obolimo mbolimo nabonekera mbwate biasale byane umuntu akonye kombolinga ibintu biri byawo ngaibo nokogora koru ni address ndamwali ntawucha gontiringere chiro uyo ndomenye gocho kobolinga ibiasale byawo kora chibesere ngokoro sikira umutienyi oramwale oramutebirende igo bono gesoso iri in your business umuntu ndomenya kombolinga bono peni spring break ye na yoko endo mwako yo ni maita sengo chira kitiri ko motebi nongo motebi ndacha ka ndenga ambeke na ncheime umeta abantu mbali banji tuchisabu bago chikugu kwando rasirite bacharukira bago sereri vacation nabana bawo bago chi vacation babi kumugako omuntu bago chi vacation babi kumungino omuntu igo turi kunya kubi kote wetangasa ngabona Florida nkali guchia ngabona Mombasa nguchia uno gutangasa unabantu umeta abantu mbaroro banchi tugucharukira ibintu by'abantu kera chakweri ibintu by'abantu mwachiriga iga mwikiri vacation kwairire time off ko emereme weekend ma otimoke umuntu omenya koleta umuntu ndo gotindo roka omenya koleta umuntu ndo mukaya yo se vacation igo umuntu nabakombolinga ki spring break nga yugo chago china na mutenga tindamanya obuno bolimo so obolimo mbarororo togo kwana elinde twe protecting tutageti abantu basoe in our business nandi obolimo mbarororo bo togo kwana elinde toni ebintu byeito ebyasara nyegendo gitekereki yeki obolimo burawa bona masase na machuma eboli na kitetemba boli rero iga nga obolimo bolyoko okongainereri kero okongainereri obolimo bwangencho kyokongaina abantu kwarangeri Kenya gaiga no maite ngatomenyetiya igaiga no maite nango itole mokao igaiga no maite ngamusa wochandi to musacho ikiko garo kurangeri Kenya gwate ngambi yatole andite iyo gaiga tokote ebyo mwibuli onga yaye mama no nyende iga ntomenyetiya tata no nyekinde iga yaye nimbwa toboko ikiko garo ko pretend ya sabantu ngambi yoli no musacho lakini nyomba nkwanya gukwanira musacho jambe ke iga osino ndore burungi igiye ko role iska kunyago kweyake kubanga mugako no mugako ne mugako tuliko kwana nere nkwanya gusanga no mugako uri ne to mugako uri buo in fact yomenyete buo orwerere chiombe otingire to musachero esruali rero na mokale ko beka chirongi otingire to musacho muchibi kabisa okomatenga tindiko kwa
kori kyo gokora umusacha ga gokora ikya gokora ga kuri umukungu onde ndi wachaka kuminyoka isika umusacha na hande rero na inu mwatukira abasacha mokari kuri n'abasibati baino gosanga komenya konyora ono nyanchoko olyemeremo olya kare kogenda na Alejandro okonyora ga ukona na Alejandro komenya kuroro kwa boli network kalembe sana ga urusano ino kwanyora bono mukao yuko biku n'abantu monu komenya guchakate ngo mukungu no mutayayi muri nayo tali nyomba umukungu sa gutaya because okunye ko obolimo bwoka ayetubwati into wote mukao ekiyaiga obolimo bwoka omenyerete kwamenye guchaka hotel yawe bayenga mukungu yetansigeti iga America hotel abantu ngambura ngenderete bombwate byasara byane company yane bono kungaina abantu gukikenya okubatenga na chagete company yane iwonde igana handa abantu mbara abakuruga iga America iri bakwenda Kenya nali bakogora cyanga kinye barekana buya imabo no bali ubiyoka mbali wesi no wesi naye bana mbali kokonya nonyemeremo mepira nera abo se bali getinga ci golf ball sinchirega igakira wako matumba ko umunta amenyeta lae ga America ga amenyere tubururu iba akurangire mamu mwaba mutenga mama nonye kinde iga timenye tubiya mama nonye kindeiga ntuiwana inu mukungu mama nonye kindeiga kimbwati beze mama nonye kindeiga amarua nyalire mama nonye kindeiga umukungu tuwetanete yani tubwatu bulimo okungainereria yenkwanye konyora ibaga otebe bumaene eboli ndiye kogera twanchite lies no my thing lies will cost you everything okungaina abantu nga you are doing well I'm doing that I am ngagento gete obolimo lyoka ayenkwanya go ikaso gotebe ngo maene ikiyeko garo kunya kungainerere nebyasara byane byabwatire byasana ebyasara byane byacha bikangiranira byasana kogo ikanyomba none ndagera yabana peyo kogo ikanyomba nonye ne rent turakana kogo ikanyomba nonye ne egitanda insokorara yani abantu mubwato obolimo nonye namasasi n'amachuma abayiga abasani inchukwanira abasani bakalema abandi barabalimo umuntu abwato bulimo lyuka atete kungaina abantu nga they are doing well ani nyomba nonye nkende why do we lie so much ekero kwa ngainira abantu who are you protecting bulimo mbororo ko orangainira ngaki nonye nemerimo nga nakolire yento gete endonyorere emirimo so you need to have ebintu kulikanse kwa boli ngaki entekengere wati ngaine peni entekengere wati ngaine mama entekengere wati ngaine abasani bandi in fact nimba tabasani ga America abasbati nonye nchikura kerenya sandi yamana nganta beto musacha yani abasubati mbare barabali moiska ayi let me tell you nje namanyete ngaba abasbati nabalimo balek because tinje tukonyora ibagambe abasani n'abasbati yani abasbati abanye nabo bakali kungaina abasacha babo iska like this tuganda ali bitunda mean gamba tebi minte bikone namanyire nje namanyete nga women can lie yani women can lie abasbati abusika yani umusbati ubusibi yigo kine tuna mamu mwabona tatu mwabo buya oja ha America obo mulimo pi omuntu akominire pi oyiwete umusbati no mulimo pi umusbati akogaina musacho pi amasose onye guko ngainde na elisa selie family chuma onye na yichuma ye family na yuko ngainere ngaki family ya era atenene ona igamba tenga iga nganeli tindogoro nkoli this is an orange imanya kuti yo antu ngana nalingi matankulia matindogoro wa ma lenga na matindogoro nali kulia this is an orange minto nonye na bana baito nonye na basani baito tyo tubundisa ndeko tebo bumaene abasipati mwabira bali mu mono inchemba oboete in fact omukungu mukabo ko ngainda rama chimbata chiri chikali wese husband and wife chikali ko enderamu bona mwanya bantu barabu batayiti botaleramu mwanya bantu barabu inu chimbata chiracha chamanyira ngatika chitale ibere ebolya yo mwanya bantu yakinya sayo ne
yani inu mwasi nyiri gutara babere musacha no mukungu musacha chimbata chiro gutara ibere there is a lot of lessons you balance ko gai abantu babwate lies throughout lies why are you lying minto eboli maki inkie ko garo ukungainire you don't want people to know the truth ukungainire linga wachieve goals kiwo cha wachieve no boli karali gere chimbate ekyo na motandigereri ya ayebweka ule boli nga kichimbate ekiro kikiramo igo kigokora ebintu amo kwaye mwanya bantu mugusyo minto wasinyiriko bamo nande yanda abatebi ekero okora obolimo osinyuko health yawe gegusarika ekero obwato obolimo igokonyora depression kero obwato obolimo igokonyora anxiety kero obwato obolimo igokonyora orosete gyoka because wano tuli kunyora obolimo kwangaine tabantu you are always tired kero obwato obolimo lyoka wacha kwanyora disease chia blood pressure because you are always lying omubiri ochaka kugwatia ono na ine ndagira tuli kuragira buye igo ya appetite yakubora because wona ayo okorete obwato obolimo ngo interfere bole na oxygen supply bucho bongo bwao chimbate chiro kino kirega ibere inu yamba echimbate chiro cyane kire kine kitale iberero kiyende ingo soera match yango torere gose yende nenyibwati mabu yemo yatangane yanyibwati inu bono inu mwanya bantu inu mwasiri ko endamo rorabuna kiri kigo cengene namo buya ngayikiri kigo yetagaiga inu mwasiri ko cengene na babere nyasaba tonge umutete mutengene yemo yonchokire yende yonchoki Chiri chigo tariramo ayebono mwanya bantu bwato bongo kubwa chimbate kwasinyuru ngakyo bongo ngakichimbata chiro chichibwato bongo yaoncho kirekere yemo goncho kene yende yaoncho ngakichimbata chiro chichibwate chisemi chigo chamo chiatariramo ko ikono kwasinyuru rama chigo chiramo buya ekyo para yemo koire na mayega ne yende ire na mayega abo minto kuintu bono babantu mwanya bantu twasirwa akakisabu totalira amabuye bali twachorire nyoma abachimbate ekyo bono okora kwa twaliro bolimo bongo wasiyikwa yana kero kwa twaliro bolimo bongo kwarwara because bono your body functions ukunya kolenge linga ine tepeni uko chikondora anxiety yako nyara uko chikondora wachaka koteba nga obe nkibono na motebeti obe nyarebe nkibono na motebeti okongaina mpaka kwangaina abayibuli bawo kwangaina abana bamino okongaina lyoka nibwate family members yabalimo sana obolimo boli it never takes you anywhere minto a challenge lero nere yo ebichi ndigerere trero igana abateti nakanya kuyira advice yane because imbwate chinsa Nkorua say young people. Ene sadaka ya Nkorua say young people. Young people, you are the reason who are starting life. Don't tell lies. The lies will not take you anywhere. And when you tell a lie, it will always follow you. Okay? Plan your things and try to live your truth. Lie when you need to lie. Especially kera wantu to go in your business. Abantu ndoro robara chaba kubolinga ya mukao ndi mwasange to moyeli. Umaita masuru genyi na arachi kubolia maswali ya machinga. Abantu bari bantu kubolia maswali ya masense. Bantu bali you don't respond to them. Kero montawo kubolia swali kabeke afumo ko respond because abantu bande batagete bakubolia maswali bamanye your business elinde bakoyemeye. Ana baba iri bawo na baba bantu bari very close to you. You don't give all your information. So manyanga indio we protect. Nalinga itukali ndiyonzi yondeka gocha ayo koboli kendiyonzi kwamenya kwebwatuka with all the information. No. Young people, you are the reason we encourage you people that you know what, always tell the truth when you need to tell the truth. If you're telling a lie, we protect a case story. Lakini tali kungaine kurangili mamo mino kumongaina kwangaina mokao kwangaina mosacho kwangaina the community, you're just going around lying to everybody. You cannot do that. Take time and decide ngaki obo limobo nkongaine ngaki borankonyo obo limobo nkongaine value kiboko adia sobo mabwana. Okay? Young people, I come here every day just because of you. Ninunta eteng encourage. Moro chaba songo barabu no ba ichirega iga.
bakonya gutara abantu babo eboli aye aba bagutara abantu bagutara eboli aye ngaki omugusi wacu tega iga America omuntu kwarwete sei no gachaga igo gachakonyorera abana America agaiga ingi gwakoreira abana bawe kera abana bawe bagucha kurigereri ucha konyakonga ina abana bawe nangi kiagerete ngwakora gento gete ekituru kiya kwamire gaiga kiribere nkigendete gutaramu uchiali esomi lesson ole gaiga America abantu bandi no balige bachi family no chichire gaiga yani abantu no balige gaiga batumogete ayebuli ngakim korusei no kwarwete lisabu yesokini abana bawo inki gwakorire kira chenchuru bwa abana bawo inki gwakorire ge guchenchuru bwa gusokonya ko ngaine lyo bolimo bona nabwo menyerete only beti alive kero gucha kuboka from bolimo bwao onyole nga there is nothing you have people are here enjoying life with their families, spending time with their families, they are playing golf aichibe cyo spinta to mino na mama mino kunya gutomera bagachira ngabakwaagachere abandi mogole tamalimo na amalieta basibatu bamino abandi nekenyoro mugonya gutoma kibese yani kibese abono abantu bando so busy kokoki abantu bayisikora kimya abana bawo go neglected abantu bayisikoko okokoki umusacho go neglected abantu bayisikona bwotanga neti ayo matunda nayo korochi abantu bayisikona bwo begete number 1 abantu bawe family yao kwaletire nyoko nyumba bona nyoko nomulina mama mino na chuma ya harusi ngina Kenya mama mino no ale nere mugonya ko bange bintu nere tuli kubuli bokao tuli ko bona chimbata chiri dindo chiko sembate nde ya gatatu nere ga tuli ko amba na mokao keno chimbata chiara tumuko ga dio ani chiko imoka chita ke sabani ukaleta mama mino kuru Kenya ukamwekere green card ona no ale mwao silikimokao mugonya ko bange bintu nyako na mama mino moka mumurere ga baligireti kerege ento mama mino kuboli nga mama raminto mama mino mboro onya isoka kale Kenya utakoira ni mama mino iso mama mino no inabiara no alingi mwaya ali kumugambira no mugako nandi nga yuga tigiti tatu mino kwete ire ni mama mino Kenya bero abangi nabamba cyo babanyoli kerage abangi nabamwarusi Kenya mukaleza chinyombe chiri mukonya gosiki bakaba murati ngwe bagenteke everyday we kambata bato nyali no bali mwaba muraba mwaba bakugamba nabakugamba na chibe chiwende chibe enda mwame baliyete nga akiwe nga ngonyo musacho na abamnu mwamuro yone ngonyo musacho na abamnu mwana yona alendete agokora ibintu tinda mwamcyacha kakobali bona ali nyomba asibamenyete tinda mwamcya balire mbatagiti kuira na Kenya abande bagachiri chinyomba chingiya mbatagiti kuira na chinyomba chiri ngabatige mukamu muraga kuriye bintu gayiga chinda mwamu chi vacation no mole yani muri gutiga noye nabana bayino baende noye nembe barusi nyomba imoke bintu bino ira na Kenya nya kwaletete mamu mino gayiga ingakisa nile omenyete na nyomba mwao kwanza bakaba mura ira ni mamu mino Kenya ngogo sigikiaro mweli you are going to regret because you are always lying you are lying and you are lying ogo kirege ntombya kere you are living a lie okoleta mamu mino acha komenya mwao na mokao umokaenga things are okay is a lie that's a lie onitabeza ukongaina nga your wife is okay nga my wife nanchite mama sana no bakungu mbanya ko be kunyomba no nyenche na my daughter ga it's not easy even raising girl child is not easy omanya koleta mamu mino mo beke nyomba mwao nga ndochi ke nandi chiacha krese chimbata ndoche chikurwana chiri gose chikali goche no chiroro chiramu kwaletri mamu mino nyomba no harago sigikimokao nero kona cheki ne kerekobe mwao ogucha komenya na mamu mino mpaka inki kwa murusiri Kenya for how long raromna chimbate chitigo tara ibere kero chibwate bichuchu ngocha chire chata ne bichuchu ndi gocha koira ni mamu mino Kenya abangi naba in fact na bato salary chi family ga America ana abatebiri mochaki ko baligirira chinyomba chinyinge abangi naba barwete Kenya bagachaga ni chi green card na basalira chinyomba chi abana babo na batiringire chinyomba chi abana babo
Omongi nali nyumba nyoko byara nyumba enene tikiana ge ikomi ngoyo no mwana one ngenche na amulete ta America. Ukamuleta America so what? To kora agenda buo omumuro yo lende kuko amulete ta America osomire akwa agachire nyumba. Onye ko obo etabaro chinyumba bono tu agachite chiabeire asara. Onye ko obo etabaro to kote imumuro yo na mukamba muraba kugorire nyumba ogenda omenye gucyari Nairobi guchibukamba icyo gukora mu mukamba muraga igo kunya gusigiki mukamba mura. In fact yabangi n'abacinga sana abangi, believe me when I tell you, basalira chinyomba chinyinge nandi bakunya gwaka chisimi bakaitinga ntubege chikamera chinyomba abantu babege chikamera bakunya gwaka chisimi go chikenya banya uko bagamba tebi mamu mino amachuma mulega iganya ko bwate mamu mino tebi mamu mino nga chisimi chisqueeze to barekode tintoma yeto na toko bayigi kibongo teba. We listen to them. Abangi na babira bachinga sana, and I mean it. They are our mothers, but you know they've destroyed the Kisi community. They've destroyed Minnesota, Texas, in New Jersey. Abangi na baba tiringire chi family chinyinge sana. That's another topic for another day. They are living a lie. Inki what girito musacho okenyo gachakokoraga. What are you doing here? Onye musacho utakabwa chumu kungu onde moto tebi kwa basacha balia bakungu. Why did you leave your father at home? You're living a lie. You want to tell your children nga nae kwagereta bana bagakina nga inche nincho. You are living a lie. Muwenete mube kabangi na bachindege, let them go back home. Abagende bachikolende bintu byabo. Why are they here? Inki okoletera mama minanya go usukwa na nyumba na ene chianga ukobeka na yange chichiringi ya kendi yonsi no hale. She's all in your business. They are the reason people are living a lie. One mukama mura has to live a lie. You are forcing your daughter-in-law to live a lie. You are a mess. In fact, you are a mess. Nyokobiara chimuacha kunyago dictate. Nanda bande mwanchi ko bowling anko amenyeti mamu mino na amenyeti na mama na iga. I know exactly what I'm talking about. And then you know muisike na amenyeti mama. And you know what? My husband is the one who made that choice. So he was okay with it. You understand? And he was not pretending. He was not okay. But I know what exactly I'm talking about. One-on-one. There is nothing, Mama. There is nothing. Here we come. So my mom is okay. My friend. You know, Murango Sigikyo, you know, Muraso Kolieri, what Kireo Quara. One of Makodra Kavamura, they are living a life. Stop making up a spot Baba and the Banchimumro, but you can live a life. Pack your bags and go. And you say to go in Kenya, America, Baragimbali Gaiga, the apartments, ya over Avanavata. And I'm speaking from me, my experience. It's not like I've never lived with a mother. Because even me, my children, they are not going to entertain me. Because I'm traditional, I'm a village girl. Nyandoche very living with an African American child. These my children here. Igo mukanga mama bwika nkonera osena bangina bande nkonera no nyenje penina kurinyandoche bere incha komenya na my daughter aga my daughter uyu mwana uyu mwamu mu America gaiga bagutumia the F word nimbero no mutinyo yomo. Do you think penina wongwenya I'm going to live with these children nabasacha babo sinyagenda umunda sinanje dabasacha aba America ga na it's because now you saw abantu abana baso unanywa meto mukamba na basini aucha kunywa mundo ochira king ba tengo takamwandra dini ona bige tigo suntim na nywa meto mukamba na basini aucha kunywa mu America nanya kugenda nchikomenya rasini sinya amenya kurororo umusacho menya gocha na what the f penina from nyando tibere nchikobera for my daughter mumro nenere aenda nyo musongonde umusongo yibona chake ukole ibintu by'abasongo bona mukama murana lete ibu musongo gusero mu Florida ndosero mu Spanish kuza abana abande bawo chake mama bantu bama abana bibintu bawo chakokora. I cannot live a lie. Change kubera mu abana chako live a lie. I'm not living a lie. And for my mother who lived with me, she was a very special person. Because you know what? Can you imagine living with me? It is hard. And you know, I used to tell her, no. I used to remind her, we are not in Yandochibere. I used to remind my mother, Mama, you got to Yandochibere, you got to West Hampton,
And Sydney, my daughter, is going to do the same thing. Sydney, my daughter, is going to tell me, Mom, this is not your house. This is my house. In my house, we can use the F word. My daughter is going to tell me that. So, sio, ankonera, abangina bana bachinga basali chinyomba chinyesa. And let me tell you, I'm not abusing your mother. I am not abusing my mother. I am not abusing myself. But I am telling you, they made it so hard for the Kisii community. So hard. Yeah? Mother-in-law, you cannot touch Jeff because you mother-in-law you cannot touch. Daniel Ojobo Maria. My friend, it's been a minute. How are you? So, telling an corner. No, my daughter on bring a mommy. If you come to my house, just stay for a few weeks because you're too much. My daughter already knows I'm too much. I cannot live with her and her husband. So you ask yourself, you take your mother from Kenya, and who told you people to bring your mothers here and keep them in your house? They are terrible. Oh, tigaba no chikoleta nyinomo iseke. Unabona mama mete nyomba, umete mama. Omumro no mokamba na noyo Nairobi. Yani it was easy. Tigaba teyo maina baro. Oyo mete mano. Omumro no yo Nairobi. Tali from Nyando Chibere. Oyo wana bontao, yewe kina bana ba America. Toko molengani. Omumro ko Nyando Chibere. Ase omumro ba wasoka ko rumu ma atale de sa ajire tanga kwa. Ono mama otama. Ilia morolide. Mama nero manyitenga. Oyo ntata biara. Lakini mumro yo because abana ba Nairobi tabu ati conscious yeri ngaki oyo mama biara. So you can imagine keroro musacho uzi. Yoko biara no ale nyomba. Abana ba Nairobi they are more accommodating. Lakini aba usi, my brothers they cannot. Let me go. I'm leaving for the beach at 2 p.m. Beach here. I want to see again. But I'm just saying, stop making your daughter, your wife to live a life. Stop making your husband to live a life. Ama sasa nyokuarete te mamu minoko Kenya konyome to usi. Yeah. Please koranche ile ni mamu mino Kenya mwagachire nyomba nalimuka onera ranyore freedom atale nyomba tabege tige sindero nalimuka aranyore freedom ara kwana nera ara kubwato ra ko hayo mate binte bitoko kora in fact yemyake yons mama menyete na inche nyomba mama uli konya gotama my husband tabwa the conscience ya mama eretaro chi like it wasn't a big deal lakini bona imagine umo usi umo usi onde tumanyete chi tumanyete tubwate boundaries the boundaries. You are disadvantaged. So take your mother out of your house. Nanda masasa nyokwalete te mamomi no. Sacho orosire. She is tired. Tariko kote imo orosire. Oh, he's tired. Nande incheno mga konentu anchite kwenye gotaya chio take. So we used to leave the house. Every other few weeks we just leave the house. Tuara endo take tuara timokerodo. And that was the arrangement we had. Wona nya tulukuru nyomba limoibo. Orochi mamomi no andonse so kwenda koira mamomi no. Anda ndi ayimo cha konyara chiza no musacho mura bera no mugako. Orochi korangiria abu mamomi ne kontinga ya penina. Basacha mbali korangiri huko my friend. Oyo tani musacho oli ongwe Nyando Chibere. This is not Nyando Chibere but culturally mama taro chineti is in order ndangiria abu ichuo. Kuja ufanye hii K ngino manya tenga K igano bwata maskani bono manyo imama mama ogodoche ngatimbu atrasketa talinga na maskani ntawati ekegoli yeito nabonkorangiria abu na ana abu itaba nda aboge ndokolege ntuke namurangeli lakini bono nyenyi nabu angaba nombekerera mangano tebire musibati otasike timokane umusibati otasike timwanone umusibati omatemna bakonyamenta mangana na kwande bina tawone tokwana in fact na chire topic ende ego naliko teba nga komenya alive. Don't let your spouse live a life because you're menyeti mama obinyoma abantu balimo again in fact I have to mention it every day until it gets to you people. Onye komenyeti mama obinyoma mwagachire nyomba muira ni Kenya. Onye today tukumwagachira nyomba nka because mobwata abarogi mukomboere nyomba Nairobi nimbwa tubwate chinyomba
chiri che 300-400 a month akanera mamu mine nyumba Nairobi abere Nairobi. They don't have to go to Risa. Abantu bali bamenyete Nairobi. My cousin na agacha chinyumba ali ya Kasarani chi apartment chikwenda $400 a month. In fact, even your wife will be happy mubeke budget ya mamu mino abere an apartment takurwara ose balimu abekira bayibuli chi green card mamu mino bako yumwa na ibete bobe and every 6 months na bago chaka just for 1 month ko renew green card ko ranch tali ngacha kobera ganya kunyongirira mo anya kuba nyongirira no they need to go home biko mungino apartment onyo mungina bwangire pi bebe itwire na Kenya tigali apartment igabo no omwaka nire apartment. We all need that time alone, especially in the arrangement kolete no omugako so kolete no mo. It's very bad. Nyasao you na baire chinza miles ya chirebon. I have to go torora ne a beach go chimbada chiri just to finish it. Chimbada chiri no chiramu I watigire mokao watigire mosacho chimbade chino chiramu njirasuka nabachikonya go chiramu ayomo usi robwato bongo watigire mokao watire golivya abantu bandi chimbade chichiro chino chiramu ga eboli ngaki lessons kyole so mikuru chimbade eboli ngakioro chimbade chitegerete ga chikonya kweya ngora kwara chimbata nandi chikabuye kaine yemo chikabuye kaine pi chibekeire binto magoko so kabe water fountain ye let your life flow table bu mine stop the life nyasao you we'll see each other later. Please learn to tell the truth. Don't live a lie. Deciding you call or table volume not or table volume a volume monga turankonye a volume before you lie. Don't just lie for nothing. You can find yourself in a very bad situation because of lies. Even in a marriage, if you are living in a cake, Malavanting and Tunkialenga Matunda and Alcota. Ona na inu mokirete igamuro chinde ende ubioka muligo kwana kendi yons mwante iri kalamuro ya ndali kolo kanawya taka okolemelemo tekonya kongaine linga. You are doing well when you are not doing well. Do well kira ande kero do well to konya otebanta itira yo abantu banya kolora banya gokoigwa kira kiri twara chisiri chao che family tekonya bate mamo minokere nge bate tato minokere nge bate yabantem ebindo go kara kisiri siri because you tati collective into kisiri siri okonya abantu batanga ne bakoyire meli nyasao you